¿Estabas en mi espalda todo este tiempo? ¿Quién te dio permiso, Sora? ¿Para qué quieres un arma si tienes espada? ¡No cambies de tema! A ver, si entendí. ¿Entonces tú eres una especie de dios que puede controlar el universo? Así es, Bruce. Esa es mi naturaleza. Y esta forma es solo un reflejo de mi poder. Sin embargo, siento una presencia de un diamante afuera en peligro. Hay que prepararse para ayudarlos. Entonces nos movemos ya. No podemos dejarlo solo. Bien, carguemos lo que necesitamos y salimos. De acuerdo. Actúen con rapidez. Estoy herido, pero no caeré aquí. Que vengan. ¿Qué fue eso? ¡Tranquilo, grandote! ¡Te tenemos cubierto! Voy a despejarles el paso. Entendido. Amigo, ve con el de la derecha. Ayuda al Dino que está cayendo. De acuerdo. Espada lista, diamante, conmigo. ¡Vamos! ¡No van a detenerme! ¡Fuera de mi camino! Kale, estás atacando a base de tu ira. ¿Qué? Tu rabia nubla tu juicio. Entonces, ¿qué debo hacer? Controla tu corazón. Usa esa fuerza con propósito. De acuerdo. ¿Este poder es mío? Entonces, ¡vamos! Sorprendente. ¡Tomen esto, malditos monstruos! ¡Hora de acabar con ustedes! ¡Granada fuera! Eso debería bastar por ahora. ¡Malditos bichos alados! ¡Tómalo! Me están rodeando. No puedo quedarme aquí. ¡Vamos! ¡Fuera de mi camino! ¡Ahora sienten esto! ¡Relámpago ardiente! Más pensé que alguien vendría a salvarme. Y mucho menos ellos. Aquel muchacho de pelo largo. Ese poder. Ya lo sentía antes. Listo. Creo que con eso basta. Necesito un respiro. Solo un minuto. Vamos, levántate, bro. Bruce, tenemos que irnos. No queda tiempo. ¿Qué pasa con tu ojo? Luego te explico. Solo confía en mí y mantente cerca. Sí, confía en mí. Porque tarde o temprano serás mi presa. Bruce.